Дзӕуджыхъӕуы шофыртӕ хъаст кӕнынц фӕндӕгты уавӕрӕй. Хӕрдмӕ хауын ӕмӕ арвыл ӕмбӕлынӕй сфӕлмӕцыдысты. Ныртӕккӕ Хуыцау хорз ӕмӕ уынгтӕ аразынмӕ бавнӕлдтой. Уый хорз у, фӕлӕ хъуыддагмӕ лыстӕгдӕр куы ӕркӕсӕм, уӕд ма дзы ӕндӕр къуылымпытӕ дӕр разыны. Коммуналон хызӕгмӕ ныххизӕнты сӕртӕ сӕхӕдӕг цӕттӕ цӕлхдуртӕ. Сӕ фылдӕр ног асфальты бын фесты, иннӕтӕ та йыл уӕлӕмӕ сысчъилтӕ сты. Машинӕтӕн ацӕуыны фадат нал ис. Уӕвгӕ ныххизӕнтӕ фӕндаджы бӕстастӕу цӕмӕн сты, уый дӕр хицӕн дзырдаккаг у. Гогаты Марат азылд фӕндӕгтыл дзуаппагурӕг. Ахӕм хъӕбыстӕ ныххизӕнтӕ кӕнынц сӕ уарзты уацары ӕнӕнхъӕлӕджы цы хӕдтулгӕтӕ бахауы, уыдонӕн. Ӕрдӕгмард фӕндӕгтӕ сӕхӕдӕг фаг нӕ уыдысты ӕмӕ ма сыл ныххизӕнты сӕртӕ дӕр былысчъилтӕ кӕнынц. Се рдӕг ног асфальты бын фӕци, иннӕтӕ та хӕрдмӕ сусӕг кӕстытӕ кӕнынц. Диссаг уый у, ӕмӕ фӕндӕгты рацарӕзтӕн дзуапп дӕттынц иутӕ, ныххизӕнтӕн та ӕндӕртӕ. Кӕрӕдзи куыстмӕ бавналын абабау. Ремонт чи фӕкӕны, уыдоны фыд нӕй. Уый тыххӕй ма цы куыст бакӕнынц, куыд стандартты куыд требования ис, алцыдӕр бакӕнынц. Фӕлӕ уыцы люктӕ чи сты, уыдон та уыдон не сты. Фӕлӕ уыцы люкты цы организаци сты, уыдон та наоборот сӕ люкты хорз кусынц, сӕ конструкци алцыдӕр дзӕбӕх у, ма фӕндагыл фӕуӕлдӕр-уӕлдӕр сагъӕс дӕр ууыл нӕ кӕнынц. Ныххизӕнтӕ сты иртасӕн, фӕрсудзӕн, зилӕг, ис ма дзы зынгхуыссӕнгӕнджыты, газы хӕдзарады ӕмӕ телефонты хызӕгмӕ чи хауы, ахӕмтӕ. Алкӕмӕн дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта хицӕн куыстуат. Цӕмӕй бамбарай, кӕцы люк кӕцы организацимӕ хауы, уымӕн бирӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр йӕ сӕрыл цы фыст и, уый фенын. ТС Тепловые сети, зӕгъгӕ, ома хъармдӕттӕг хуызӕгтӕ. В Водоканал, мӕнӕ Гагарины номыл уынджы та дамгъӕ Д, къӕвдайы дондзӕуӕн системӕ. Автомобилон фӕндӕгты кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Лолаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг дзырддаг у. Дзуапдӕттӕг организаци кӕсы, цӕмӕй хызӕг раст куса, къуылымпыдзинӕдтӕ дзы ма фӕзына. Фӕлӕ ма ныххизӕнты сӕртӕм дӕр йӕ хъус дара, уымӕй Хуыцау бахизӕд. Уӕдӕ кӕмӕй хъуамӕ дзуапп бадома адӕймаг? Мӕнӕ куыстыты куы фӕкӕнынц плантӕ, уӕд бакӕнын хъӕуы афтӕ. Фыццагдӕр нымад ӕрцыди ацы уынг, ремонт кӕнын хъӕуы. Иу пункт, иннӕ пункт ахӕм уа, мӕнӕ иууылдӕр организацитӕ чи сты, сетевиктӕ куыд фӕхонынц, там, канализаци, водопровод, уыдон кӕй конструкцитӕ кӕнӕ исты прибортӕ уыцы цӕлхнадмӕ чи цӕуы, уыдон сӕмӕ иумӕ цӕмӕй кусой ӕмӕ раст кӕной стандартмӕ куыд. Паддзахадон домӕнтӕ дӕнцӕгӕн ныхизӕнты сӕртӕ фӕндаджы уӕлцъар ӕмвӕзадӕй хъуамӕ дыууӕгай сантиметртӕ уӕлдӕр кӕнӕ дӕлдӕр ма уой. Сӕртӕн сӕ арф ӕмӕ бӕрзӕнд хъуамӕ уа 2 сантиметры, къӕвдадон кӕуылты цӕуы, уыцы ӕфсӕн хыз та 3 сантиметры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы домӕн халӕн нӕй, фӕлӕ йӕ куыд уынӕм, афтӕ ныххизӕнтӕн сӕ фылдӕр асфальт аныгъуылдысты. Фӕндӕгты рацарӕзты фонды управленийы дзырд дӕттынц, уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕй кӕсынц, уымӕй. Сӕ бар чи нӕу, уыдоны кой скӕнгӕйӕ акувынц ныххизӕнты хицӕутты рдӕм. Алы организаци хъуамӕ кӕса йӕ люктӕм, цы уавӕры сты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы хауы дыууӕ организаци, уый водоканалмӕ Владсток. Ер уыдон уыдоны кусджыты организацийы кусджытӕ архайынц, уыцы гыццыл не сты ӕмӕ мос кӕмдӕрты не ййафынц, фӕлӕ кусгӕ кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы коммуналон ныххизӕнтӕ иууылдӕр арӕзт сты зӕронд технологимӕ гӕсгӕ. Сӕ кӕрӕттӕ сты бӕрзонддӕр, сӕхӕдӕг та арӕзт сты агуридурӕй. Ныххизӕнтӕ фӕндаджы астӕу уый дӕр раздӕры замантӕй баззад. Хӕсты рӕстӕджы-иу миййаг бӕстыхӕйттӕ куы ныккалдтаиккой, уӕд цӕмӕй хызӕгмӕ, хӕтӕлтӕм ӕнцонӕй бавналӕн уа. Уыцы хӕс ӕнцонӕн баззад, хӕдтулгӕты шофыртӕ та сӕ райгуырӕн бон ӕлгъитынц, цалынмӕ сӕ сӕртӕ ахизынц, уӕдмӕ. Афтӕ уыдзӕн, цалынмӕ ныххизӕнты хицӕуттӕ кӕрӕдзимӕ рацамон-бацамон кӕной, уӕдмӕ. Гогаты Марат, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.